Tong, kamu gak malu kan temenan sama anak pengembala? Oh, kagak. Malah katanya Pak Ustadz, teman sama manusia itu sama. Tuh. Ah, Tong, sini gak lo? Iya. Hah? Sini. Ah, gue pengen bikin perhitungan sama lo. Iya. Perhitungan? Emang tuh salah apaan? Ya, belaga lagi. Jangan belaga pilon deh lo. Gara-gara lo semalam Sini, ape. Main seret-seret aja udah kayak mobil derek. Lu suruh warga kan supaya gua turun dari panggung kan? Panas-panasin. Ngaku. Ya ilah, Po. Kalau ngomong jangan sembarangan ngapa? Main tuduh aja. Jangan main tuduh, Buktinya turun, Polela turun. Kenapa? Lu cemburu ya kalau gua banyak fans? Hah? Takut kalau gua jadi entop, banyak yang nafsir, lelaki. Ya, cemburu, cempedak. Lagian, Po, warga tuh bukan minta empok turun dari panggung. Warga tuh minta turun minyak, sembako, beras. Lu kata gue di reptur bulog. Bulog, bulldog kali. Bulog. Lagian tuh empok nyanyi yang salah. Bagaimana? Ini nyanyinya naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Naiknya yang tinggi. Bukan beras, minyak, sembako. Kagak becus nyanyi mau nyanyi. Jadi lagunya yang salah. Ya udah, kalau gitu ayo ganti aja sama lagu barat ya, Killing Me Softly. Bukan lagunya yang salah, Po. Tapi suara Empo yang sember, makanya warga nyuruh turun. Hei, ngomong apa lu? Brengsek lu ya! Gua sumpah. Astagfirullahaladzim. Kagak. Nanti bulu mata gue terbang. Baik, acara yang tunggu-tunggu yaitu dua pendekar seruling. Tepuk tangan buat Tong Suhadi! Bukannya lu! Ala bintang! Bintang! Mendingan oleh Mama Kebet. I hate you, Mama Ke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini, malam ini, Entong kepingin ngebawain permainan suling sama Suhadi buat RW kita yang lagi ulang tahun. Satu, Tong, kamu nggak malu kan temenan sama anak pengembala? Oh, kagak. Malah katanya Pak Ustadz teman sama manusia itu sama. Tuh. Ah! Tong, sini nggak lo? Iya. Hah? Sini. Ah, gue pengen bikin perhitungan sama lo. Iya. Perhitungan? Emang Tong salah apaan? Ya, belaga lagi. Jangan belaga pilon deh lo. Gara-gara lo semalam band kita jadi disuruh turun. Tapi kan bukan entong yang salah, kita aja yang norak. Gimana? Cerewet. Ngomong aja. Dah, jangan banyak cincong. Langsung kita serang. Segitiga. Tigarin. Tong, tong, tong. Satu, dua, tiga. Sini, ape. Main seret-seret aja udah kayak mobil derek. Lu suruh warga kan supaya gua turun dari panggung kan? Panas-panasin. Ngaku. Ya ilah, Po. Kalau ngomong jangan sembarangan ngapa? Main tuduh aja. Jangan main tuduh, Buktinya turun, palela turun. Kenapa? Lu cemburu ya kalau gua banyak fans? Hah? Takut kalau gua jadi entop, banyak yang nafsir, lelaki. Cemburu, cempedak. Lagian, Po, warga tuh bukan minta empok turun dari panggung. Warga tuh minta turun minyak, sembako, beras. Lu kata gua di reptur bulog. Bulog, Enak aja lu. Bulldog kali. Bulog. Lagian tuh empok nyanyi yang salah. Bagaimana? Ini nyanyinya naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Naiknya yang tinggi. Bukan beras, minyak, sembako. Kagak becus nyanyi, mau nyanyi. Jadi lagunya yang salah. Ya udah, kalau gitu ayo ganti aja sama lagu barat ya. Killing Me Softly. Bukan lagunya yang salah, Po. Tapi suara Empo yang sember, makanya warga nyuruh turun. Ngomong apa lu? Brengsek lu ya! Gua sumpah. Astagfirullahaladzim. Kagak. Nanti bulu mata gue terbang. Baik, acara yang tunggu-tunggu yaitu dua pendekar seruling. Tepuk tangan buat Tong Suhadi. Bukannya lu. I love you, Tong. Enak, Tong. Mendingan oleh Mama Kebet. I hate you, Mama K. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini, malam ini, Entong kepingin ngebawain permainan suling sama Suhadi. Buat RW kita yang lagi ulang tahun. Yeay.